Oh, lah bakukuak inyo. Tangguang indak ai. Masalah urang kasadonyo lah tahu. Jadi kalau badakek juo batua, ah, kecek urang. Ah, kecek urang. Apo kecek urang lah dah. Kini baa nan ka lamak tu, ah, kini, ah, itu nan ka ambo tanyoan. Apo baa, apo mukasuik paimbau ambo? Oh, tanang lah Uda dulu. Jaleh-jaleh lah kito dulu. Baa nan ka katuju Uda kini. Eh, kalau di ambo kan lah bajaleh-jaleh. Kan lah ambo sampaian kapatang. Lah ambo jaleh-jaleh. Oh, kini ko mantang-mantang ambo kini lah pakai jas, lah pakai kacamato, lah pakai sepatu ancak, lah pakai sarawa ancak. Oh, itu ndak maimbau-imbau ambo baliak. Oh, no way ya. Ini, bodeh ko dah. Pulangan uang apo ambo baliak, uang kambiang ambo. Pitih nan lah tolong ka Uda, pulang baliak. Ambo dak sudi. Akal ko indak-indak lah lai. Sia nan ndak-ndak dulu. Indak dari ambo doh. Nan bajapuik ambo ka rumah sia lo. Oh, dah, batapuak ndak bisa sabalah tangan dah. Ha. Eh, kalau sabalah tangan tu balapuak tu mah. Uda nan ka lamak Uda samua. Kini ko ndak itu doh. Awak lah kan lah salasai. Alah ado itam di ateh putiah. Kalau upamo itam ko diputiah lo baliak, tantu mambali cat putiah lo awak. Putiah di itam kini dah. Kini zaman tabaliak. Eh, tahu dah? Ndak mungkin lai. Jan no, no, no dah. Di ambo yes. Kalau untuak diketahui ya, dengan keadaan ambo kini pakai jas, pakai sepatu rancak ko. Ndak ka tadayo ambo tu dah. Ndak ka tadayo. No, ambo dah no. Mantang-mantang ambo kini alun sukses lai. Eh, alah sukses. Jan baitu bana. Kini ko ambo kalau lah indak tu, indak. Ah, kini batanang Uda tu. Tanang, tanang. Kini ko ambo ciek mintak ambo. Ha. Pulangan sagalo-galonyo. Di ma lo? A nan lah Uda ambiak, a nan lah Uda tarimo. Pulangan. Ambo ndak gelo dah. Awak kan ndak teken kontrak doh, di ma lo ado bantuak tu, ai, kini model, kini model itu dah. Kalau teken kontrak dari awal, awak iyo ambo pulangan kasadonyo, ah, nan tamakan di ambo. Ambo baliakan di ma? Dalam mak udah sajo mangerti. Iyo, laki-laki ko egois yo dah yo. Alah, paniang apo ambo dah. Ini kalau ambo habis-habis. Ah, habis. Ndak tahu ambo lai. Lah, tasarah Uda lah. Panuah.